Salhama ni Bible mtang, July 14, 2023. Ang brouh kaukrung rao ni kau bai akhe angel rao ni kau mai ye sa tong pho, aini thing yo maya kroi ong sing khe, aini kau le dungka sota ni khorang chouh sei. Isor ni kautma khnathaoma khe sarung ye tong pho, akhe Isor choungmo kthuh kthuh no bchi tong pho, pah ni kau sipai tong pho, akhe hathái rao no khathoimo bai nouh se tongmai pho, aini thing yo maya kroi ong sing khe ang le mungha pho chuh ya. Ang aini jesuh tongmo no baohkhlai rimai tong pho, aini mmang no soite saukle ye baumai tong pho, aini thing yo maya kroi ong khe, ang mungha bthai se mai mi klái ya. Maya le khalauma bai khatungsung nuhmo bthai sei. Maya le khamreh ya, tor rohma ya, bakhan pho bakhan ya. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou, nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.